Felly, fy mraint yw cyflwyno ein siaradwr gwadd cyntaf heno, sef yr athro Francis Knight. A fydd yn siarad ar y testyn Alfred, Ollivant a Connop Thirlwall, datblygu hunaniaeth Gymraeg yn yr eglwys ganol y bedwaredd ganrif ar 15. Mae Francis Knight yn athro emeritus hanes a Christnogaeth ym Mhrifysgol Nottingham ac wedi dysgu'n blaenorol ym Mhrifysgol Cymru Llanbedr Ponsteffan. Diweddara o'r llyfrau a gyhoeddwyd ganddi yw Ebenezer Howard, Inventor of the Garden City, 2023, ac fe gyd olygodd gasgliad o erthyglau a thraethodau The Churches and Rites of Passage, Studies in Church History, Volume 59, eto gyhoeddwyd yn 2023. Yn dilyn dychweled i fyw yng Nghymru ychydig o flynyddoedd yn ôl, mae Francis wedi bod yn dysgu Cymraeg. Dyma ei hymgais gyntaf ar draethodi papur yn y Gymraeg, a bydd hi'n draethodi papur yn y Gymraeg. Felly, croeso cynnes i chi, Francis. Diolch yn fawr. Mae PowerPoint gyda fi. Dyna ni? Na, dim eto. Okay. Na ni, mae fe'n dod. Na fe, hyfryd. Alfred? Ia. Oh. Okay. Byddai rhan fwyaf o bobl sy'n ystyried Cymreictod heddiw yn cytuno bod modd i'r sawl na aned yng Nghymru ardal hunaniaeth Gymreig. Iddi gymryd amser a benderfyniad i festroli'r iaith ac i ddeall y diwylliant, mae rhai yn llwyddo i wneud hynny gan ymynithu ar genedl na cawsant ei gynnu iddi. Ac yn gofio bod y Gymru fodern yn falacio yn ei natur groesawgar ac yn wysl, aeth y syniad bod hunaniaeth Gymraeg yn gyffyngedig i'r sawl a aned yng Nghymru yn unig, neu sydd ei gwereddiol teuluol yng Nghymru yn unig yn fwy anachronistig. Nid felly oedd pethau yng Nghymru bedwaredd ganrif ar 15. Byddai plant oes Victoria wedi cael trafferth fawr i ddeall y cysyniad o hunaniaeth aml diwylliannol. Unig ystyr esgob Cymreig iddyn nhw oedd Cymro cynhenid a faged i siarad Cymraeg o cryd. Ond erbyn canol y ganrif, daeth y prif weinidogion i'r hysteriad hun ffanteisiol nid yn angenrheidiol i esgobion yng Nghymru fedru siarad Cymraeg. Roedd lawer o clerigion Cymru yn adfodlon ar sefyllfa gynt a cynhyddodd o galw am benodi esgobion a aned yng Nghymru ac oedd yn medru iaith. Hoffwn, felly, ai cyflwyno i ddau esgob a aned yn Lloegr, ond a wnaeth ymglais llew i feithrin hunaniaeth Gymreig. Gellid dadlau fod
ddau ohonyn nhw yn batrwm neu yn prototype i'r farn gyfoes bod modd arddel cymrectod trwy unaniaethu a Cymru ac a'r Gymraeg o'r tu allan yn hytrach neu fod ef neu hi o reidrwydd wedi ei eni neu ei geni yma. Son i'r Connop Thirlwall a ddaeth yn esgob Tŷ Ddewi yn 840 ac Alfred Ollivant a benodwyd yn esgob Llandaf yn 1849. Gwnaeth y ddau gyfraniad helaeth yn eu hoes a gellir dweud llawer amdanyn nhw, ond rhyf am gryfyngu fy'n hun heno yw hagwedd at y Gymreig ei diwylliant ac at sefydliadau Cymreig. Cafodd un ei eni ddeunaw mis ar ôl y fflath ac roedden nhw yn ryfredol o giffochrog o ran ei bwydau. Gan y Thirlwall in Llundain in 1797 ac Ollivant Manceinion yn 1798 yw deilw symud i'r brif ddinas yn fuan wedyn. A disgwydd y dau mewn ysgolion bonedd in Llundain. Ollivant yn Ysgol St Paul a Thirlwall yn Charterhouse. Aeth y ddau ymlaen i gogledd y Drindod Caergrawnt. Thirlwall yn 1814 ac Ollivant yn 1816. Effengleidwyr defosiynol oedd Ollivant a fynychu gyfarfodydd Charles Simeon i'r arwennydd effengleid enwog tra bod syniad Thirlwall am grefydd lawer yn fwy eang. Ffaith achosi drafferthion iddo yn nes ymlaen. Wedi grathio aeth yn dwrnau ac nid ordeinidwyd ef tan 1827 ac yntau erbyn hyn yn 10 oed. Penodwyd Thirlwall yn gymrawd Coleg y Drindod fel yr oedd Ollivant a oedd yn ysgolheig Hebraeg nodedig. Yn ei adael iddo gael ei benodi yn is-brifathro ac yn athro Hebraeg mewn coleg a oedd newydd ei sefydlu ar y pryd, sef Coleg Dewi Sant, Llanbedr, Ponstefan. Byddai'n ddifyr iawn cael gwybod beth a aeth drwy feddwl Ollivant pan gyrhaeddodd Llanbedr a sythlu am y tro cyntaf ar y quadrangle fel petai hi newydd ei golwg i llawer o awyr yng nghanol bryniau Ceredigion. Mae'n siŵr na caffod mawr o amser i edmygu'r golgyfed am fodd gofyn iddo baratoi a threithi sawl darlydd pob dydd. Caffod i'r enw yn fwan o fod yn darlith cydwybodol ac abl. Ond daeth o hyd i'r amser hefyd i ddysgu Cymraeg. Yn ôl un sylwebydd,
He was an early riser and not unfrequently would in the winter months light his own fire and prepare his own cup of coffee. Among other studies, he entered on the acquisition of Welsh, and in his walks about the outskirts of the town would encourage the rural folk to converse with him in their own tongue and ask them at the same time to correct him when wrong in idiom or pronunciation. Sut union y ddaeth i ddysgu Cymraeg yn nawddegau yn Badwerydd ganrif ar 15 sy'n cwestiwn ddiddorol yn enwedig i rhywun sy'n ceisio dysgu'r iaith heddiw. Yn ogystal y defnyddio llyfr gramadeg a cael help gan bobl lleol, cafodd ei hyfforddi gan John Griffiths, cured Llangela yn Sir Gar. Daliodd Ollivant fiolaeth Llangela ac yno y byddai'n aros yn ystod gwyliau'r coleg yn cymysgu gyda plwyfolion ac yn rhannu yn weindogaeth ar fyddai'n cynnwys pregethu ar y siliau. Roedd Griffiths, ei curad, yn cael ei adnabod fel a man of great capacity and unsurpassed as a Welsh orator. Hyn, methau ffiwgrafydd John Morgan, sawl blwyddyn ar ôl ei farw, a rhoes iddo cyffyla i ymgyfaroddo y bwydd mewnol y Cymru ei meistroli'r iaith, the common idiomatic tongue. Arhosodd Ollivant yn Llambed am 1 flynedd ar 15 ac yntau eisoes yn eithid medrus o ymdrochi yn y Gymraeg yn Llangela am fisoedd yn yr haf, byddai wedi medru mistroli'r iaith mewn bir o dro. Dychwelodd i Gaergrawnt am ychydig flynyddoedd yn Athro ac yna dychwelodd i Gymru yn Esgob Llandaf yn 1849. Yn y cyfamser roedd gyrfa Academiaeth Thirlwall yng Ngholeg y Drindod a fe mor addawol ar y dechrau wedi chredog i draffertherion. O ran gwleidyddiaeth ac athrawiaeth fel ei gilydd, roedd gref Thirlwall yn ryddfrydol ei gydeimlad gyda'r anghydffyrwyr. Dylai anghydffyrwyr cael y cyfle iddo raddio yng Nghaergrawnt. Ar ôl mynegu hyn ar goedd yn 1834, bu rhaid iddo ddiswyddo. Roedd ein weithred fodd bynnag yn bwysig yn hanes yn ddwy brifysgol hynafol yn Lloegr ac ymhen degawdau nesaf agorwydd ar Pyrth i rhai nad oeddent yn aelodau o Eglwys Lloegr. Symudodd i Blwyf yn swydd Gaer Effrog a threuliodd ei amser yn dilyn ei ddiddordebau esgheigaidd gan ennill Ewropaidd mewn disg. Denodd ei doniau ei farnau wleidyddiol sylw ei prifweinidog ar arglwydd Melbourne ac yntau'n Whig, a credodd y gallu Thirlwall fod o fi iddo yn tŷ arglwyddu. Dymuniad Melbourne oedd
ei wneud yn esgob Norwich, ond credwyd y byddai'n rhy rydfryddol ar gaifa i'r esgobaeth honno. Efallai, byddai pethau'n haws yn Gorthwelyn Cymru. Nid felly y tibwydd rhai o'r clegwyr Cymreig, yn enwedig y rheini a oeth eisoes yn ffrwyd o blaid penodi esgob Cymraeg. Yn ôl David James, dawi o Ddafed, aelod blantlawr o Rhydwaith o Gymru Gwlatgara oedd yn gwasathanu yn swydd effrog ar y pryd, byddai iddo dderbyn a penodiaid i dithawu yn tawn Sais yn gwbl anerbyniol. It is to be hoped, meddai, you fling back with high and dignified disdain the poor bishopric of St. David and demand a better one in England, where you may enjoy the emoluments of the sea without inflicting present and eternal injury on the inhabitants. Roedd i'r awgrym mai bydd arraniol oedd ei gymhellhethiad i dderbyn y swydd yn gwbl anheg. Byddai Thirlwall yn defnyddio cryn dibyn o'i gyfflog esgobol. Tua 40,000 o blynyddoedd y flwyddyn yn noddi prosiectau yn ei esgobau. A doedd dim angen dawi o Ddafed arno i sylweddoli y byddai gofyn iddo ffestroli'r iaith. Aeth ati yn syth i ddysgu Cymraeg. Byddai'n ddifrifol gwybod mwy am sut i'r aeth ati i dysgu'r iaith. Cyfreithiodd yn 1866 at Fedi Copi a Ramadeg a geriadur Hugh Gambles ac am y gramadeg, meddai, it was the most useful I know for the initial mutations. For a more advanced student, as a guide to the etymology and syntax, I should recommend Rowland's, of which I lately received a copy of the 3rd edition from the author. Roedd Thirlwall yn rheigl mewn Lladin, Groeg, Almaeneg, Eidaleg, Sbaeneg a Ffrangeg. Felly yn arall i ychwanegu at y casgliad oedd y Gymraeg. Ond doedd hi ddim yn rhydd. Yn ôl A.P. Stanley, when in middle life he entered on the episcopate, he threw his vast linguistic power into the difficult, though to him grateful task of learning, as no English bishop since the conquest had ever learnt, the language of his Cambrian diocese. Does dim gwadi iddo doedd I festroli a Ramadeg yn fwyaf I darllen i'r iaith yn rhywydd ei hysgrifennu yn gwir. Cyhoeddodd y fendydd yn Gymraeg I ddiwedd i'r oedfa ar ei sil cyntaf yn Abergwili ac ymhen misoedd aeth y cyhoeddiad arlled a byddai'n pregethu yn Gymraeg yn Nanhaifa, Sir Benfro. Ond roedd hynny yn y cam yn ormod o ran uchelgais. Daeth tirfegreth ynghyd I dystio i'r rhydfedodd ac yn ôl John Morgan a oedd yno ar gaifa i'r aclisir ar bod cystrawen i'r esgob yn gwir roedd ei
ynganiad yn annealladwy. Gethlid tibio iddo wethla gydag amser, ond Saesnigaidd fyddai ei acen ei osle ar hyd ei oes. Doedd y ffaith ei fod yn fydda ddim yn help. Fodd bynnag troed pregeth nanhaifa yn rhybudd i beidio ag annog neb i geisio dysgu Cymreig. Fel hyn y nododd Morgan, it was my impression that with all his assimilating capacity, the language never became his own. His sonorous and stately articulations of its clustered consonants, and still put more perhaps of its irregular vowels, excited, it is true, the reverential feelings of his hearers, but he did not and could not unwind the manifold cunning charms of an old immemorial language like the British, rich as it was with the hidden beauties, incommunicable to the stranger. Yn wahanol i Ollivant, ni ddysgod sut I siarad yn rhywydd ac yn idiomadig yn iaith y werin. Fe ath mae Cymraeg ac amgliciadau Thirlwall oedd wrthwraig hun. Deall isyn un unig y ddoedd yn fwyaf cursus ymhlith ei llyfrau a'i anifeiliad anwes. Rhaid ei fod I wedi siarad Cymraeg gyda gweision plasurau sgob, ond Saesneg fyddai'n siarad gyda clerigwyr, ac mae'n anodd ei dychmygu yn sgwrsio hamddenol gyda fflufolion Abergwili, fel a wnaeth Ollivant ymhlith gwerinwyr Llangollen. A gefnogodd ddiheddediau anghyd ferthiwyr pan oedd yn tyddawu ag ystyried pa mor niferus oeddent yno. Naddo, nid rhoi fath o broto-ecumenydd oedd Thirlwall o gwbl. Roedd gan Ollivant berthynas weth gyda phobl y capeli. Byddai'n darllen y chylchgronau enwadol a'ch cymeradwyodd y faith fod cymaint o ddarpariaeth grefyddol trwy gyrffrwnig Gymraeg ar gaifa y Cymru yng Nghapeli neiltiol Llundain. Cymreiddiodd mewn yn bregaeth at all persons in Wales who call themselves Christians, whether churchmen or dissenters. Nid aeth ati fydd I thlad i'r ymneiltiwyr. Nid oedd ei eangfrydedd fod bynnag yn ymestyn ei gynnwys yn dodiaid, Mormoniaid na Catholigion. I'r hyn sy'n nodedig ynghylch ei bregaeth ar y Cymru yn Llundain oedd iddo lefaru fel Cymro a ymboeni yn fawr am ymarweddiad ei gydladwyr yn y brif ddinas. Bod Thirlwall o dras Gymreig ar ochr ei fam,
disgrifiodd ei hun fel hybrid yn gymysg o'r Saxon a'r Celt. Daeth i'r elfen Celtiaidd i'r golwg yn ei gefnogaeth i'r mudiad eisteddfodol. Fe'i derbynwyd yn aelod ar y orsedd y berdd yn 1864 sy'n arwydd o'r parc a rodwyd iddo gan gynheiliad y diwylliant Cymreig. Cafodd y ddau ei beirniadu yn gaison am y ddiffygion mater y Gymreig. Mae'n bir debyg y byddai Thirlwall wedi ei cael hi'n anod i sgwrsio am fan bethau pob dydd mewn i'r rhywun iaith, ac roedd hi'n annig i fflardd anno am debacl y pregeth na'n hifa i digwyddodd mor gynnar yn ei eirfa esgobol. Dychwelodd Ollivant i Gymru fodd bynnag yn Gymro rhugl o ran iaith. Mae etifeithiaeth y ddau esgob yn sylweddol. Sefylodd Thirlwall Goleg y Drindod Caerfyrddin ac yn ystod ei deyrnasiad adferwyd 183 o eglwysi ac adeiladwyd llawer o'r bersondau ac ysgolion. Parhodd Ollivant yn frwd ei gefnogaeth i Coleg Dewisant ac yno i'r hyfforddwyd llawer o clerigwyr ei esgobau. Yn Llandaf, eidaladwyd neu adferwyd cymaint a 170 o eglwysi ynghyd â'r eglwys gadeiriol ei hun. Erbyn hyn, sbardunodd ymgyrch eang o blaid codi ysgolion eglwysig. Rhoddodd y ddau esgob wsanaeth hirfaeth i'w gwlad fabwysedig. Roedd Thirlwall yn Nithawi am 34 o flynyddoedd ac Ollivant yn Llandaf am 33 o flynyddoedd. Fe claddwyd mynwent y Gadeirlan dan groes Geltaidd fawredig wedi ennill sech ei bobl yn ogystal â'i parch. Cafodd Thirlwall yr anrhydedd anarferol o gael i gladdu yn Abertŷ, Westminster. Yn dilyn ei geiriad Saesneg a Lladin ar ei fedrod ceir y geiriau gwyn ei fyd i'r unig Gymraeg sydd yn yr Abertŷ. Cafodd y ddau gofeb ar oedd yn deilwng ohonyn nhw ac yn gwethu yn llwyr i'w cyfraniad mawr. Diolch yn fawr pawb. Diolch, Francis, am cyflwyno ni ddau o gymeriadau
yr eglwys yng Nghymru. A llongyfarchiadau i chi am cyflwyno eich traethawd gyntaf yn Gymraeg. A fe allai ddweud ar rhan pawb bod eich gystrawen yn gywir a'ch yn ganu yn glir. Felly diolch yn fawr iawn i chi. Mae da ni 5 munud am gwestiynau. Felly, oes gennych gwestiwn, croeso i chi ofyn. Os gai ofyn un cwestiwn bach tra bod pawb yn meddwl, ydyn ni'n gwybod a oedd Thirlwall a Ollivant yn ffrindiau? Were Ollivant and Thirlwall friends? Yeah, I'm having to do the questions in English, yeah, I'm afraid. That's quite all right. You will have gathered that doing the text in Welsh was quite a thing. Were they friends? Interesting question dithorol. Obviously, they were at Cambridge they were at Trinity College, Cambridge at the same time. Trinity is a very large college. It was then and it is now. However, I think it's likely that they must have known each other, but they wouldn't have been naturally friends because they were very different. As I indicated, Ollivant was an evangelical disciple of Charles Simeon, the great, Cambridge evangelical, and Thirlwall was very different. He was hanging around with all the people who were going to be interested in channeling German theology, actually, and he was trying to learn German while he was in Cambridge. So he was hanging around with people like Julius Hare and some of the other prominent people. So it would be very interesting to know. Obviously, once they became bishops, they did work together on occasions. And I've found a few elements of, respectful correspondence between them. But as to whether they were friends, I suspect that they were representing really very different facets of the church. And I suspect that friendship was probably not, I suspect that, Ollivant did have, obviously did have, a wide circle, and so did Thirlwall, but Thirlwall actually was not known for being terribly sociable. He preferred his animals. Oh. Felly symudwn ymlaen at yr ail siaradwr heno, sef yr athro Densil Morgan. A teitl ei seminar heno yw John Hughes, Archddiacon Ceredigion. Yn frodor o Dreforys, Cwm Tawe, cafodd Densil ei addysg yn Prifysgol Bangor a Phrifysgol Rhydychen. Bu'n athro diwinyddiaeth y Mangor o 2005 i 2010 ac yn athro diwinyddiaeth ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, Llanbedr, Pont Steffan o 2010 ymlaen. Bellach mae'n athro emeritus yno ac yn weinidog ar gylch eglwysi bydyddiedig Gogledd Teifi. Cyfrannodd eisoes i'r gyfres Gofal ein Gwynllan, ac ef ynghyd ag A. Cynfal a olygodd y gyfrol Gofal ein Gwynllan. Ysgrifau ar gyfraniad yr eglwys yng Nghymru yw Un Llen, ein hanes a'n diwylliant 2023. Felly croeso Densil ac edrychwn mlaen am glywed am hanes John Hughes. Diolch yn fawr, Dyfrig, a diolch i chi gyfeillion am droi mewn heno, ac diolch arbennig i Francis am i cyfraniad cyntaf trwy gyfrwng y Gymraeg. John Hughes, felly, Archddiacon Ceredigion. Bydd gen i un sleid, dim ond un gyda llaw, a nid fi fydd yn neud y sleid yna, Angharad fydd yn neud a byddai'n dweud wrth Angharad pa bryd i ddangos y sleid hwnnw. Ond dim eto. Ganed John Hughes yn Llwyn Glas, Llanfihangel Gener Glyn, Llandre felly,
yng Ngheredigion ar yr 8fed o fis Mehefin 1787, yn chweched plentyn ac yn ail fab i John a Mary Hughes, hithau hefyd o'r un plwyf. Ffermwr cyfrifol oedd y tad yn fan Yswain. A fu yn ynad heddwch ac yn 1780 yn faer tref Aberystwyth. Y cyntaf yn ymdeimlo yn ifanc a galwad i'r offeriadaeth fe'i gyrrwyd yn ei arddegau i ysgol enwog Ystrad Meurig i'w addysgu gan y parchedig John Williams, yr hen Sir. Ni wyddys union flynyddoedd i hyrsiad yno, yn negad cyntaf y 4edd ganrif ar 15, ond fel cynifer o'r rhai y fu yno, fe fu'n hael i glod i'r ysgol ac i'r addysg a gafodd yno. Yn ogystal â rhegymu yr hyn a gafwyd o ran dysgu Groeg, Lladin, Hebraeg, Arabeg a'r Gymraeg, meddai yn ei gerdd Clod i Ystrad Meurig. Cewch yma hanes hynod hynaws am grist y pen a'i buraidd briod. Pa fodd y cadwodd mewn cydwynau rhag dynion dieflig a'i dialeddau, i oleio'r byd mewn pethau ysbrydol i ddangos pwys y byd rhagwyddol. Wel, pryn bod hyn yn farddoniaeth ar uchel, ond yn ôl y nodyn ar waelod y gerdd fe geir y geiriau, John Hughes, llwyn glas a'i cant. Y cyntaf o dan yr oedran canonaidd yw ordeinio, fe dreuliodd 19 mis yn 1819 hyd at 1810, yng nghwmni i gydymaith o Ystrad Meurig, Thomas Richards, trydydd mab Vicar Darowen, y clerigwr Efengylaidd o'r un enw. Fe dreuliodd y blwyddyn a hanner fel athro'r clasuron mewn ysgol yn Putney yn Llundain. Ac yn y fan honno, mae'n debyg y profodd droedigaeth. Yn ôl I fab Richard, yn ei gofiant i'w dad, meddai, during a portion of that period, a severe spiritual struggle was passed through, his soul being deeply moved by a consciousness of the guilt of sin and the fear of being left to endure its awful penalty in the life of the world beyond the tomb. Mi oedd gogledd Ceredigion yn nodedig am fagu clerigwyr. Rhai ohonyn nhw fel Lewis Evans tan fu Hangel y Creuddyn yn y traddodiad uchel eglwysig, ac eraill fel Thomas Jones o'r Hafod, Cretan yn ddiweddarach, a Thomas Richards o Bonterwyd, Curad Llangenfelyn, a Vicar Darowen yn Ysgobaeth Llanelwy wedyn, rheini yn y traddodiad Efengylaidd. Mi oedd Methodistiaeth gryfaf yng nghanol y sir yn tarddu o Langeithio dyddiau gweinidogaeth rymus Daniel Rowland. Ond mi oedd llawer yn gyffredin rhwng y tair ffrwd hon, yn arbennig ei hymlyniad wrth yr hen fam. One gains the impression, meddai yr Athro Geraint Jenkins, that at least in Cardiganshire, Methodism was viewed as an organic part of the established church, rather than some sort of Trojan horse. Does dim tystiolaeth I Hughes fod yn Methodist erioed, ond rhwng diwedd y 19fed ganrif a chwarter cyntaf y ganrif ddilynol, mi oedd yr ysbryd Efengylaidd yn dygyfor yn gryf yn y plwyddi, ac mae'n amlwg I fab llwyn glas brofi o'i egnion. Mi oedd ef eisoes yn proffesu crefydd cyn mynd I Ystrad Meurig, ac yma I gerdd i'r ysgol yn sôn am grist pen yr eglwys a phwys y byd rhagwyddol. Y tebygrwydd yw fod ysbryd Duw eisos ar waith ynddo fe yn ei baratoi ac yn ei argyhoeddi, ond yn Putney y daeth o hyd I ymorllyndod a sicrwydd ffydd. Byd fo am hynny, mi oedd e'n barod bellach ar gyfer dechrau ar waith mawr I fywyd. Yn eglwys gadeiriol Llanelwy ar y 13 o fis Ionawr 1811 y cafodd I ordeinio yn ddiacon,
dan law yr esgob clifyr. A 6 mis yn ddiweddarach ar yr 8 ar 20 o fis Gorffennaf yn yr un man ac o dan yr un esgob fe gafodd i ordeinio yn offeiriad. Mi oedd y flwyddyn honno yn bwysig eithriadol o ran parhad y dystiolaeth Efengylaidd yn yr eglwys yng Nghymru. Rhwng y ddau ddyddiad, yn y Bala ar yr 20fed o Fehefin 18 ac 11, mi oedd Thomas Charles wedi neilltuo 8 pregethwr Methodist i wynyddu y sacramentau o fedydd a swper yr arglwydd. A thrwy hynny beri y rhwyg terfynol rhwng y fam eglwys a chorff y Methodistiaid Calfinaidd Cymreig. O hynny ymlaen, mi fyddai Methodistiaeth a'r eglwys yn datblygu ar wahân. A does dim ymheuaeth fod yr ymwahanu wedi andwyo y dystiolaeth Efengylaidd yn gyffredinol. Ond fel y crybwyllwyd o'r blaen yn y gyfres hon, ni olygau hynny fod y ffydd Efengylaidd wedi darfod yn y llannau. Os oedd yr esgobion yn gyndyn i ganiatáu lle i Thomas Charles fel offeiriad plwyf, neu llai yn esgobaeth Bangor neu yn Llanelwy, yn dilyn i ddychweliad o Loegr yn 80au y ganrif gynt. Ac i esgobion Llandaf a Ffiddewi wrthod ordeinio dynion ifanc a sawr Methodistiaeth arnynt, ar ôl marwolaeth Daniel Rowland a Williams Pantycelyn yn y 90au, erbyn 18 ac 11 newidiwyd y polisi. Trwy berswad John Roberts, vicar Tremeirchion yn bennaf, fe gafwyd tro ar William Cleaver, esgob Llanelwy, i ordeinio dynion ifanc brwd Efengylaidd i hysbryd yn syth o'r ysgolion gramadeg. A thrwy hynny sicrhau parhad y traddodiad o dan nawdd yr eglwys sefydledig. Digwyddodd yr un peth yn y de, pan berswadiwyd Thomas Burgess, esgob Tyddewi, i wneud hynny hefyd. Yn bennaf trwy ddylanwad Eliezer Williams, mab Peter Williams, yr esboniwr, vicar Llambed. Felly, yn ogystal â nodi geni cyfundeb y Methodistiaid Calfinaidd Cymreig fel corff eglwysig yn ei hawl ei hun, mi oedd 18 ac 11 yn flwyddyn allweddol ymharhad yr Efengyleiddiaeth Anglicanaidd Gymreig. Llanrillo yn Rhos, ychydig filltiroedd i'r dwyrain o Landudno oedd maes ei gyradaeth gyntaf, rhwng 18 ac 11 ac 1817. Fe roes hyn ddigon o amser iddo wneud enw i'w hun fel pregethwr nerthol, Efengylydd effeithiol a bugail ymroddgar. Bwriodd ati yn ôl I fab with the burning ardour of one whose meat and drink it was to win souls for Christ. His bold and earnest preaching created no slight sensation throughout the neighbourhood. Yn ogystal â chwyddo cynulleidfa eglwys Trillo Sant, eglwys y plwyf, fe sefydlodd rwydwaith o'r hyn a alwyd yn cottage meetings, seiadau mewn aneddau, nid yn unig I bregethu ar y fengil, ond I wreiddio y gwrandawyr yn egwyddorion y llyfr gweddi gyffredin ar 20 erthygl namin 1. I waith cyhoeddedig cyntaf oedd pregeth ar y 4edd salm a'r 4edd adnod. Ac os ydych chi ddim yn gwybod beth ydy'r testun hwnnw, wel dyma hi. Ofnwch ac na phechwch, ymddiddenwch a'ch calon ar eich gwely a phewch. Ac fe gyhoeddwyd y llyfryn hwnnw yn 1812. Ac yna The Heathen's Appeal yn 1817. Y flwyddyn honno fe ymbriododd â Jane Folk o Ddeganwy, ac yna fel I gyd glerigwyr, Thomas Jones Cretan, Edward Morgan Siston a John Owen Thrusington, ysoniwyd amdanyn nhw o'r blaen yn y gyfres hon, fe anelodd John Hughes am Loegr.
Yn ei achos sef I esgobaeth Caer Lwytgoed, Lichfield felly, fel curad Foleshill ger Coventry. Fe fi'n hynod effeithiol yno eto, gan lenwi eglwys St Lawrence gyda'i bregethu dengar. Parhaodd gyda'i waith gyhoeddi. A minister's advice to his flock 1818 oedd I gyfrol gynta yno. Call to the temple, or the reasons for frequenting the house of God 1820. Dyna a ddaeth nesa. Ac yna, the domestic ruler's monitor 1821 I gynghorion ynghylch pwysigrwydd yr allor deuluaidd, sef gweddiau beunyddiol ar yr aelwyd. Ni anghofiodd I Gymraeg ychwaith, neu awydd I ddarparu deunydd pwrpasol ar gyfer I gyd-wladwyr. O wasg Meridew and Sons, Coventry y daeth, y gyfrol 12 o bregethau ar bynciau pwysfawr yn 1822. Does dim amheuaeth am I boblogrwydd yn ystod y blynyddoedd hyn, a phan y bu farw I ddicer, fe bwysodd y plwyfolion ar i'r esgob I benodi yn olynydd iddo. Mi oedd yr arglwydd Eldon fodd bynnag noddwr y fywoliaeth yn anesmwyth gyda'i sêl Efengylaidd, felly daeth dim byd o hynny. Ni fi dim amdani hi felly ond symud ymlaen. Ac fe gyhoeddodd ei pastoral valedictions, sef 2 bregeth ffarwel i'w gynulleidfa yn 1822. Aros yn Lloegr a wnaeth Hughes yn gurad I Richard Greaves, vicar Dedington, tref farchnad led sylweddol rhwng Banbury a Rhydychen. Un o arweinwyr plaid Efengylaidd Eglwys Loegr oedd Greaves. Un o hyrwyddwyr y CMS, y Church Missionary Society, a'r British and Foreign Bible Society, y feibl gymdeithas. Un o'r rheini a fyddai'n teithio I wrando ar Greaves yn pregethu oedd cymrawd ifanc o goleg Oriel yn Rhydychen, o'r enw John Henry Newman. Efengyleiddiwr oedd Newman ar y pryd, a chreuodd argraff ffafriol ar gurad Dedington, y byddai I farn am Newman yn newid yn ddirfawr maes o law, fel y cawn weld. Ond ar hynny o bryd, yn 1824, mi oedd ganddo fe farn uchel amdano. Mi oedd eglwys Sant Pedr a Sant Paul yn gyrchfan ar gyfer pregethu Efengylaidd goresog. Yn ôl hanesydd y dref, Mr. Greaves made a great name by preaching the opinions called evangelical, so that Dedington Church was filled Sunday after Sunday by people who admired Calvinistic doctrine from all the surrounding villages. But the celebrity of Mr. Greaves was eclipsed by that of the curate he engaged, the Reverend John Hughes. Bu farw John Hughes yr hynaf yn 1821, gan adael Hughes yr ieuaf yn etifedd fferm ac ystad fechan llwyn glas. Byddai'n teithio yn ôl ymlaen I Ceredigion yn gyson yn ystod y cyfnod hwn gan aros yn Beryw, cartref Thomas Richards, I hen gyfaill o ddyddiau Ystrad Meurig. Efallai y byddai wedi aros yn Lloegr oni bai am farwolaeth Jane I wraig. Mi oedd hyn yn ergyd drom iddo, fel y nododd yn y llyfr gweddi teuluol, a hynny yn Gymraeg. Jane, gwraig John Hughes, a alwyd i'r nefol fyd dydd Mawrth, y 10 o fis Mai 1826, yn yr ail flwyddyn ar 15 o'i chwydran. Bydded I mi drwy rynwedd Aberffygroes gael treulio tragwyddoldeb gyda hi yn y nef, gan foli yr oen, a'n prynodd a'i ddwyfol waed. Amen ac amen. Y cyntau'n ŵr gweddw gyda 6 o blant I ofalu amdanynt, yr hynaf ond yn 8 mlwydd oed,
Fe ddychwelodd I lwyn glas ble roedd Elizabeth ei chwaer yn byw o hyd, a Richard I gŵr yn ffarmio'r tir. Yna ar yr unfed ar 15 o fis Mai 1827 fe'i penodwyd yn gurad parhaol, Perpetual Curate Eglwys Sant Mehangel yn Aberystwyth. Capel anwes oedd I mewn I blwyf helaeth a hynafol Llanbadarn Fawr. Ac o hynny ymlaen, hyd I farw yn 1860 ag Aberystwyth ac a Llanbadarn y cysylltwyd enw John Hughes. A falle byddai'n well I ni gael gweld llun o John Hughes. Angharad, os gallwch chi wasgu'r. Dyma fe yna. Mae'n edrych yn urddasol ac yn ganol oed fyna, y dweud y gwir, ac yn lled borthiannus. So dwi'n siŵr bod y llun hwnnw wedi cael ei dynnu ymhen blynyddoedd. Beth bynnag, gan ddychwelyd at I ddyddiau cyntaf yn Aberystwyth. Fel curad parhaol tref farchnad fywiog a phorthladd prysur, mi oedd ganddo fe ofal am eglwys fechan wyngalchog yn dal tua 300 a hanner o bobl, a leolwyd yn Sea View Place, lle roedd neuadd y plwyf hyd at yn ddiweddar. Mi oedd cynlluniau ar waith eisoes I godi eglwys fwy, a thrwy gymorth ariannol y Church Building Commissioners a'r Incorporated Church Building Society, adeiladwyd yr eglwys Sant Mehangel newydd, gyda lle ar gyfer 1,500 I eistedd, a'i chysegru ym mis Medi 1833. Dyna ragflaenydd yr adeilad mawr presennol yn Laura Place a godwyd yn 1890. Cyn I Hughes gyrraedd, fe gynhaliwyd 2 wasanaeth, un Saesneg ar fore Sul ac un Gymraeg yn y prynhawn. Ond ychwanegodd ef wasanaeth Saesneg yn yr hwyr yn ystod misoedd yr haf, a darlith feiblaidd esboniadol Gymraeg ar nos Iau. Mi oedd y dref eisoes yn denu ymwelwyr, tuedd y fydde'n cynyddu'n ddirfawr wedi dyfodiad yr rheilffwrdd, wrth gwrs. A chan mai Saesneg oedd prif gyfrwng yr addoli eisoes, yn 1839 fe gafodd drwydded gan yr esgob John Jenkinson I gynnal oedfeion Cymraeg bob Sul yn yr ysgoldy, ar safle yr hen eglwys. Hon fyddai rhagflaenydd eglwys y Santes Fair, nad tan ar ôl I farw y cafodd honno ei sefydlu. Fe ddaeth mwy o sicrwydd ariannol I Hughes yn 1828 pan benodwyd ef yn gurad cyflogedig Llanbadarn, ac ym Mehefin 1834 fe ddaeth yn ficer y plwyf, gan ddal guradaeth barhaol Aberystwyth yn ogystal. 300 o bunnoedd y flwyddyn oedd gwerth y ddwy fywoliaeth gyda'i gilydd, a bu rhaid iddo gyflogi curad parhaol I ofalu am Llanbadarn. Erbyn hynny mi oedd e wedi ail-briodi a Lowri Pool, merch William Pool, asiant stad Gogerddon, a'r teulu wedi symud o Leti yn Aberystwyth I fyw yn y Ficerdy, ar ffordd Llanbadarn, adeilad y cwfaint Catholig ymhen blynyddoedd wedyn. Ganed iddynt 3 arall o blant, 2 fab a merch, felly mi fyddai 9 o blant I gyd, gyda'r ficer yn cyflogi gwas a thair morwyn I weini. Ymhen canrif a hanner, fe ddeiau gor-wyr iddo fe, y parchedig John Pool Hughes yn esgob Llandaf, a mi oedd hynny nôl yn 70au, diwedd 70au yr 20fed ganrif. Mi oedd y cyfnod hwn yn gyfnod o dwf yn hanes Anglicaniaeth Gymreig yn gyffredinol. Y peth nesaf oedd adeiladu 2 eglwys arall, Pen Llwyn neu Gapel Bangor I ddechrau yn 1839, ac yn fwy dadleuol Llangorwen, Clarach, felly, yn 1841.
Hughes ei hun oedd y pŵer y tu ôl I godi eglwys Dewi Sant Capel Bangor. Pen llwyn fel mae'n digwydd oedd cartref rhieni Lewis Edwards, diwynydd mwyaf y Methodistiaid Calfinaidd a diwynydd mwyaf Cymru erbyn canol y ganrif a phrifathro coleg y Bala. Ond Hughes oedd y grym y tu ôl I godi eglwys Dewi Sant Capel Bangor, a godwyd heb gymorth grant y comisiynwyr neu'r gymdeithas adeiladu eglwysig, ond trwy gyfraniadau gwirfoddol yn unig. Noddwr eglwys Llangorwen ar y llaw arall oedd un o dirfeddianwyr sylweddol yr ardal, sef Matthew Davies Williams, sgweier Cwm Cynfelyn, a brawd i'r bardd a'r diwynydd Anglicanaidd Isaac Williams. Iddo fe cael ei eni yng Nghwm Cynfelyn, fe fagwyd Isaac yn Llundain a'i addysgu yn Ysgol Harrow ac yng Ngholeg y Drindod Rhydychen. Ei ordeinio yn y ffeiriad yn 1829 gan wasanaethu yn Sir Gaerloyw, cyn dychwelyd yn gymrawd I hen goleg yn 1831. Ymhlith I gyfeillion pennaf yn Rhydychen oedd John Henry Newman, erbyn hynny yn ficer eglwys Fair yn y ddinas. A'r un y fyddai'n dod I Dedington 10 mlynedd y mwy ynghynt I eistedd o dan weinidogaeth Efengylaidd Richard Greaves a'i gurad poblogaidd John Hughes. Erbyn 1841 mi oedd yna gryn dipyn o ddŵr wedi mynd o dan bont Modlin yn Rhydychen. Ar Sul y 14 o fis Gorffennaf 1833, mi oedd John Keble, cymrawd yng Ngholeg Oriel, wedi pregethu o bwlpid eglwys Fair ar yr hyn a alwodd yn wrthgiliad cenedlaethol, National Apostasy. Y gwrthgiliad oedd symudiad y wladwriaeth o dan yr arglwydd greu wedi deddf diwygio 1832 I docio ar awdurdod yr eglwys wladol. A thrwy y bregeth honno dechreuwyd chwyldro eglwysig. I have ever considered and kept the day, meddai Newman, yn ei hunangofiant clasurol, Apologia Pro Vita Sua. I have ever considered and kept the day as the start of the religious movement of 1833. Beth oedd y movement hwnnw? Wel, symudiad neu fudiad Rhydychen. Ac amcan y mudiad hwnnw yn ôl I wrthwynebwyr oedd dad brotestaneiddio'r eglwys trwy adfer athrowiaethau Catholig, megis adenedigaeth trwy y bedydd, yr olyniaeth apostolaidd trwy arddodi dwylo ysgobol, y syniad o bresenoldeb real Crist yn elfennau yr Eucharist ac yn y blaen, a'r cwbl yn cael ei fynegu mewn cyfres o draethodau, rhai yn boblogaidd, eraill yn drwm ysgolheigaidd a alwyd yn Tracts for the Times. Cyhoeddwyd 90 ohonyn nhw rhwng 1833 ac 1841. Dyma felly y tractariaid, neu yn fwy aml yng Nghymru y Piwseiaid, yn ôl Edward Bouverie Pusey, un arall o arweinwyr y mudiad. Gweithredu ar y cyd a wnaeth Isaac a'i frawd Matthew I godi eglwys newydd yr Holl Saint yn Llangorwen, a'r batrwm eglwys Newman yn Littlemore, y tu allan I Rhydychen, a gynhwysau holl nodweddion yr adfywiad Catholig. Canhwyll brennau pres mawreddog, lectern siap eryr, ac yn hytrach na bwrdd yr arglwydd o bren, allor garreg yn arwyddocau Eucharist a berthol, yn hytrach na swper yr arglwydd syml. Nid canu ymynau a wnau côr yr eglwys yn Llangorwen, pawb wedi ei wisgo yn lanwaith mewn gwenwisg, ond llafarganu siantau Gregoraidd. Mi fydde hyn wedi bod yn ddigon I greu apoplexy yn John Hughes,
ond ni allai wneud dim byd yn ei gylch. Mi oedd y brodyr Williams wedi talu am y cwbl o'i pocedi I hunain, a chyflogi cefndir iddynt, Lewis Gilbertson, o'r Bont Goch, Elerch, yn ta'n gymrawd yng Ngholeg Iesu, yn gurad parhaol yno. Mi oedd hi'n amlwg ar y dechrau na wyddai Vicar Llanbadarn fod Awnelo Newman a mudiad Rhydychen o gwbl. Flynyddoedd ynghynt, fe fi'n siarad ac Isaac Williams yn Llandrindod, ac meddai Williams yn ei hunangofiant, he looked grave and displeased at the mention of Keble of Oriel as being my friend, and said it would be a great thing for me to know a most promising and excellent person there, Mr. Newman. It was plain that he, at that time, considered Newman to be one of his own Calvinistic party. Fe gafodd John Hughes gyfle fodd bynnag I fynegu I farn. Wrth brygethu yn yr Eglwys Newydd, Isaac y brygethodd yn y bore yn Saesneg ar bresenoldeb Crist yn y sacramentau, a'r brynhaw yn y cysegri, yr 15 o fis Rhagfyr 1841, fe dreithodd Vicar y Plwyf y gwirioneddau Efengylaidd yn ddifloesgni. Nid trwy y sacramentau y caiff pechaduried I hachub, meddai, ond trwy brygethu syml o'r Efengyl. Fe welodd Duw yn dda trwy ffolineb pregethau, meddai, ar sail geiriau Paul yn Cynta Corinthiaid, gadw y rhai sydd yn credu. Mi oedd cyfiawnhad trwy ffydd ar sail aberth Crist ar y groes, ac nid trwy ymgymryd a gras sagrafennol. Pregethu oedd gogoniant Eglwys Loegr o'r dechrau, a'r ffaith I bod hi yn blentyn y diwygiad Protestanaeth. Ni bu hir cyn I bybyddiaeth ddechrau llygru yr Eglwys Gristnogol. Cynyddodd hon mewn grym nes i'r diwedd iddi orlwytho yr Eglwys a gau athrowieithau, a chladdu yr Efengyl dan bentwr o ddefodau plentynnaidd a sacramentau gweigion. Ond fe gododd Duw I fyny yn ei drigaredd Luther ac eraill I gyfieithu o'r ysgrythyrau a'i pregethu yn ffyddlon i'r bobl. Pybyddiaeth a ataliwyd yn ei rhwysg, ac amryw wledydd a fendithiwyd a goleuni y nef. A dyna, meddai John Hughes, oedd ogoniant yr Eglwys Wladol. Heira y Piwseiaid, fodd bynnag, sect babaidd sydd yn nawr yn codi yn ein plith, mae pethau o is-bwys i'w pregethu, a rhoi seremoniau diles yn ei le. Yna wedi dyfynnu o erthygl 29 yn y 21, meddai, ni wna ordynhad, cofiwch, sylwch, ordynhad mae'n I ddweud, nid sacrament, ni wna ordynhad les heb ffydd. Nid yw bedydd heb ffydd ddim rhagorach na'r eiddo Simon Magus. Ar hwn ar ôl derbyn yr ordynhad honno oedd mewn bistl chwerder. A sawl a gymerant swper ar arglwydd heb ffydd, nid ydynt mewn modd yn y byd yn gyfranogion o Grist, ond yn hytrach yn ymgymryd i'w barnedigaeth ei hunain. Wel na hi, os dweud i, a gan mai fe oedd Vicar y Plwyf, mi oedd ganddo fe hawl I bregethu yn yr achlysur hwnnw. Am yr 20 mlynedd nesaf, tan I farwolaeth yn 74 oed yn 1860, fe gadarnhaodd I safle fel clerigwr dylanwadol yn Esgobaeth Tyddewi, ac un o arweinwyr pennaf Plaid Efengylaidd ar Eglwys Anglicanaidd yng Nghymru. Fe ddwedwyd mewn nodyn adeg I farw. The talents of the deceased as a preacher were so early developed that when he first became curate of Llanbadarn Fawr, the celebrity which he commanded was so widespread that the whole county was attracted by his eloquence,
and this popularity was maintained until his death. Arwydd o lwyddiant cymharol Hughes oedd y niferoedd a fyddai'n mynychu yr oedfeion, fel eu cyfnodwyd yng nghyfrifiad mawr crefyddol 1851. Yn ôl yr ystadegau i'r graddau y gellid rhoi coel arnyn nhw, ar y 10 ar 20 o fis Mawrth 1851, mi oedd 600 yn bresennol yn Eglwys Mehangel ar gyfer y weddi foreol, ynghyd â 60 yn yr ysgol Sul. Yna, mi oedd yna 320 ar gyfer oedfa Gymraeg y prynhawn, a 450 ar gyfer y gosber Saesneg yn yr hwyr, tra mynychodd 400 y gosber Gymraeg yn yr ysgoldy. O ran capeli ymneilltuol y dref, 9 ohonyn nhw i gyd, a dim ond 1 ohonyn nhw yn gapel Saesneg, dim ond tabernacl y Methodistiaid Calfinaidd a ddenodd gynulleidfa fwy. 680 yn y bore a 1022 yn yr hwyr. O ran yr un capel Saesneg, capel y Wesleyaid, mi oedd gan y Wesleyaid hefyd 2 gynulleidfa Gymraeg yn y dre, ond o ran y capel bach Wesle Saesneg, dim ond 15 oedd rhif y ddolwyr y bore yn codi i 1 ar 15 yn yr hwyr. Wel, pŵr dabs o'r Wesleyaid weda i. Yma natur gweinidogaeth John Hughes yn eglur o'r cyfrolau a gyhoeddodd yn ogystal â'r mynych bregethau a ymddangosodd ar dudalennau y misolyn eglwysig yr hael. 4 ar 10 o bregethau ar destunau pwysig 1829. Sermons on Important Subjects 1836. Pregeth ar cyntaf Thessaloniaid a bedwaredd bennod y 3 adnod ar 10. 1841. Sermons preached at St Michael's Church, Aberystwyth 1843. Dim ond rhai o'i deitlau, heb sôn am y pregethau a gyhoeddodd Richard I fab yn Sermons and a Short Memoir yn 1864, 4 blynedd ar ôl iddo farw. Y themau efengylaidd cyfarwydd a geir ynddyn nhw oll. Pechod dyn yn sgil y cwymp, achubiaeth yng Nghrist er sail I farw iawnol ar y groes, yr enedigaeth newydd edifeirwch costus a chyfiawnhad trwy ffydd. I'r sawl y fydde wedi ymateb I her yr efengil, mi oedd disgwyl iddo ef neu hi fyw yn ôl safonau y Testament Newydd a meithrin sancteiddrwydd buchedd. Ac mae'n amlwg fod y themhau hyn yn denu. Meddai cyfoeswr iddo yn 1867 wrth adrodd I atgofion mewn cyfres o ysgrifau coffa ar dudalennau yr hael. Tua 8 mlynedd ar 20 yn ôl, 1839 fydde hynny, fe gefais I o fraint ar hyfrydwch o bregethu droion yn Aberystwyth a Llanbadarn Fawr. A gallaf distio na ddarfu I mi erioed bregethu I gynulleidfaoedd mwy lluosog ac astyd a mwy defosiynol. Byddai'n cael ei wahodd I bregethu ymhell ac agos, a mi oedd yn flaenllaw yn y cyfarfodydd clerigol a oedd mewn gwirionedd yn achlasuron efengylu a sefydlwyd mwyn cynnal y bywyd ysbrydol yn y plwyfi. Ymhlith I gyfoeswyr yn y gwaith hwn oedd David Parry, y gloch arian, Vicar Llywel, John Griffiths, Llandeilo Fawr, Joshua Hughes, Llanymddyfri, a fu yn gurad iddo fe yn y 30au, ac y benodwyd maes o law yn esgob Llanelwy, a brawd hwnnw sef John Hughes, Vicar Tregaron. Mae'n amlwg fod y cwlwm rhyngddo a theulu Dyr Owen dal yn dyn. Yn ôl Mair Richards, un o ferched yr hen Thomas Richards, oedd lawn mor graff a phob un o'i 5 brawd, Hughes meddai, ar ôl I wrando yn 1836 oedd y pregethwr mwyaf yn yr oes hon yn y Gymraeg. Tra byddai Elen, merch Dewi Silin, David Richards, Vicar Llansilin, un o'r 5 brawd,
mi fydde hi yn ymwelydd cyson a merched Hughes I chyfeillion yn y ficerdy yn Llanbadar. Fe ddaeth gwahoddiad iddo yn hwyr y dydd 1859 trwy law Connop Thirlwall, esgob tu ddewi I wasanaethu fel Archddiacon Ceredigion. Mi oedd e'n 72 oed ar y pryd a iechyd eisoes yn pallu. Ac mawr foddhad I lawer I dderbyn a wnaeth. Llawynachau yr offeiriaid ieuanc yn neilltuol yn archafiad un a arferant I ystyried fel tad iddynt, meddyd. Y flwyddyn honno hefyd oedd blwyddyn y diwygiad mawr a sgubodd trwy y wlad. Ac mai haneswyr ymneilltuaeth fel arfer sydd yn nodi pwysigrwydd diwygiadau, does dim amheuaeth I ddiwygiad 59 gael effaith ddofn ar blwyddi Efengylaidd yr hen fam. Wrth ymateb I holiadau Thomas Phillips, ysgrifennydd Cymraeg y Feibl Gymdeithas, meddai, Between Aberystwyth and Llanbadarn Fawr, the established church has received new members to the amount of 260. They offered themselves apparently in a very proper state of mind, exhibiting nothing enthusiastic in their manner, but of proper impressions of the weight and importance of what they were doing. Diddorol hefyd, a dwi yn dod I ben gyda hwn, diddorol yw sylwadau Richard Cilyn, Vicar Ffestiniog, am yr un diwygiad, yntai, fel John Griffith, Vicar Aberdâr a Merthyr wedyn, wedi I godi i'r offeriadaeth o dan John Hughes. Many of the old communicants are so changed for the better that they are quite different men from what they were. I never heard such prayers before, though I was accustomed to prayer meetings from my early days under Archddiacon Hughes of Aberystwyth. Fe ballodd I nerth yn ystod y flwyddyn olaf. Mi oedd ei wraig Lowri wedi marw yn 1847, 3 blynedd ar ddeg ynghynt, ac roedd ei ferched Mary, Jane, Catherine a Sarah o'i briodas gynta a Laura Sophia o'r ail, bob un ohonynt yn ddibriod yn dal I fyw adre, a buont yn ymgeledd iddo yn I lesgedd. Erbyn hynny, mi oedd Richard I fab yn rhannu baich bugeiliol fel un o geradiaid y plwyf. Fe fu farw John Hughes ar y cyntaf o Tachwedd 1860, ac meddai Charles Price, un arall o'i geradiaid, yn ei bregaeth angladdol o bwlpid eglwys Bihangel. Pan y bu y gwas ffyddlawn hwn I Grist farw, syrthiodd un o'n ser disgleiriaf, diffoddodd lamp danllyd, noswyliodd un o'r gweithwyr mwyaf difefl, a gwnaed itgorn arian mawr yn ddistaw. Mi oedd Hughes eisoes wedi cyfarch I bobl mewn llythyr bugeiliol a gyhoeddwyd rai misoedd ynghynt. Gwahoddais chwi gannoedd o weithiau at yr Iesu. Llefwch am nerth I ddyfod ato. Cofiwch nad yw clywed sôn amdano ddim yn ddigon, ond Crist yn y galon. Mynwch I waed ar eich cydwybod, yna cewch weiddi Halleluia yn yr afon. Crist yno ni, gobaith a gogoniad. Mae'n deilwng felly, mae'n bod yn rhoi sylw i'w gyfraniad ef yn y gyfres hon. Diolch yn fawr am wrando. Diolch yn fawr iawn Densil am gyflwyno un o offeiriaid a Archddiacon Ceredigion a wnaeth gyment yn yr eglwys a'r esgobaeth tu ddewi. Mae gen I, sa'n siŵr os mae'n gwestiwn I sylw eto, ond ddiddorol gwrando ar Francis yn sôn am esgob Thirlwall, a'i bod yn dod o'r aden mwy rhydfrydol, yn eanghrydol, ac yn ddiwinyddol yn weddol rhydfrydol, bod wedi penodi John Griffiths yn Archddiacon. Sy'n dangos, yn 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 d
doethineb esgob mewn ffordd, o sicrhau bod yna gofal bugeiliol diwynyddol nid yn unig y prwyfolion, ond hefyd i'r offeiriaid, clerigwyr eraill oedd yn dod o'r tuedd Efengylaeth. Ie, mae hynny yn wir yn dy fe. Chymod, ar un wedd, falle nag oedd gyda fe ddim dewis achos bod y dyn yma wedi wneud cymaint o gyfraniad a mi oedd e mor boblogaidd. A beth bynnag oedd e'n hen wr pryd hynny, oedd e'n 72 yn dy fe. Chymod. Ond eto i gyd, oedd e'n gweld bod hwn yn ddyn pwysig a bod angen i wneud. Dwi'n siŵr bydde Thirlwall, bydde Ollivant yn fwy yn yr un traddodiad megis de. Chymod, ond oedd trwch i Ffyradon yn fwy efengylaidd na'r esgob dwi'n credu yn y fan yna. Ond fel esgob byddai'n gorfod ceisio cyfannu pawb. Mi oedd yr uchel eglwyswyr yng ngogledd Sir Aberteifi at ei gilydd, ond weddill yr esgobaeth, oedd e'n weddol efengylaidd de. Ond eto, oedd e'n ddyn mwy rhyddfrydol ac yn gorfod cyfannu rhwng pawb. Os nag oes gan unrhyw un gwestiwn, cewn ni cyfle am sgwrs mewn muned neu ddwy. Felly fe na i gofyn i Ainsley i roi y diolchiadau. Diolch yn fawr iawn, Dyfrig, am y cyfle hwn i ddweud diolch. Ni wedi cael noson ragorol arall. Dwi am ategu'r llongyfarchiadau Francis yn gynta ar draddodi darlith feistrolgar, a hynny'n y Gymraeg am y tro cynta. Felly llongyfarchiadau mawr a priodol iawn wrth gwrs oedd cael thema felly am dau esgob oedd wedi dod i Gymru a wedi dysgu'r Gymraeg a wedi ymdrwytho'r diwylliant. Felly diolch yn fawr iawn i chi am hwnna, a mae'n diolch hefyd wrth gwrs am y rai ar ei hôl nhw sydd wedi dysgu yn yr un ffordd yn offeiriad ac yn esgobion ac wrth gwrs yn lleugwyr sydd wedi cyfoethogi'r Eglwys yng Nghymru yn y degawdau wedyn. Ac yn dymuno ddau chi, Francis, wrth chi dod i ddysgu'n hen iaith ni. Diolch o galon i chi am bod gyda ni heno. Fi'n mawr obeithio, mae heno ydy'r un cynta mewn llawer o ddarlithiau tebyg. Diolch o galon i chi. Ac i Densil, nid yma'r tro cyntaf i ddiolch i Densil yn y gyfres ma, achos mae wedi bod yn un o bileri y gyfres ma ac wedi sicrhau llwyddiant y gyfres. A hynod o ddiddorol oedd clywed am hanes John Hughes, oedd ddim yn gyfarwydd i fi. A clywed am y cyfnod oedd yn gweinidogeithi ynddi, lle oedd y rwygiadau, os gallwn ni alw nhw hynny, neu'r amrywiaethau o fewn traddodiadau o fewn yr eglwys yn fwy amlwg, yn enwedig yn sgil mudiad Rhydychen yn dechrau cael effaith, hyd yn oed yn pellafoedd gorllewin Cymru. Da iawn o clywed hefyd, wrth gwrs, am ei weinidogaeth bregethu, hwyliog a grymus, a falle bod angen i ni ennill y wers honno heddi, a ail ennyn yr hyder hwnnw yn y weinidogaeth bregethu. Da iawn o clywed am yr ystadegau o ran y rai oedd yn mynychu'r eglwys yn Aberystwyth. Byddwn ni'n mawr obeithio am ddiwygiad tebyg byddai'n mynd yn ni sefyllfa fel yna, ond dwi'n amau bod ni gyda'r wesleiad yn aml iawn mewn nifer o lefydd o ran niferoedd ni. Ond diolch o galon i chi dau, ni wedi cael gwledd arall heno. Dwi am fynegu'n diolch ar ran pawb sydd yma heno, a bydd nifer yn cael gweld a chlywed eich cyfraniadau trwy'r fideo ar wefan yr eglwys. Felly diolch o galon i chi. So. Diolch Ainsley.